បាទច្រើនដែរនេះគឺជាប្រវត្តិរូបសង្ខេបបន្ថែមទៀតរបស់អ្នកទាំងពីរបាទការប្រកួតជម្រុះគូទី2ទឹកទី1ចាប់ដើមបង្គោលក្រហមកែវដាបង្គោលខៀវពុនលួងបាទឆ្វេងធាក់ចេញដោយកែវដាបាទឆ្វេងណែមួយទៀតបាទយើងមើលទៅកពួនជើងរបស់ពុនលួងបាទគឺគេហាត់យកជើងវាច្រើនសាច់ដុំជើងគឺធំធំបើប្រៀបធៀបទៅនឹងសាច់ដុំជើងរបស់កែវដាបាទក៏តែយ៉ាងណាក៏ដោយបាទសំពៀងកាយគឺប្រជាការវាស់ស្ទុំតែខាងក្រៅទេបាទបាច់គុណបាទទៅគេអាចវាស់ស្ទុំក្នុងការប្រកួតនេះបានដាក់ប្រដៃវាយចូលគៀមបាទពុនលួងមិនទាន់ថាអីទេបាទចាំមើលបាច់កែវដាសិនទាន់មកជើងស្ដាំតែទៀតតុបជាប់ជាទៅមួយមួយកែវដាវាយឆ្វេងមកតតតាមខាងក្រោមរងជាប់បាទមកទៅពុនលួងគឺចិត្តត្រជាក់បាទកីឡាកររបស់នេះតតតាមរងជាប់ទៀតវាយើងដើរចូលវិញកែវដានៅមកកន្លែងចាំត្រង់ញាក់ចុះឡើងបាក់ដៃគ្នាទៅមករុញរុញវាយស្ដាំផែនឆ្វេងដោះវាយសងវិញក៏តែគេចផុតវិញមកជើងបាទចូលចំកន្លែងអលាក់ប៊ីស៊ីលបាទតឡោកាពៀបាទលោកញ៉ាកដាលអនុញ្ញាតឲ្យទៅបាទគឺកាត់បន្ថយការជិះចាប់បានហើយការប្រកួតបន្តទៀតជាយៀបចលោឆ្វេងតតឆ្វេងរោមជាប់កែវដាតតស្ដាំរោមជាប់វិញដើរចូលវាយឆ្វេងតែស្ដាំកែវដាបាទក៏ប៉ុន្តែមកប្រៅបាញ់វិញនេះគឺអត់ទាន់រកបន្ទុកបានទេបាទពីព្រោះថាតឹងថៃនឹងខ្មែរវាយទៅគឺចង់គោលដៅក៏ប៉ុន្តែចូលការរងដូចដូចគ្នាកែវដាព្យាយាមដើរចូលតតឆ្វេងរោមជាប់ទៀតពុនលួងតាត់ឆ្វេងតាត់ឆ្វេងពីរជើងអុកកែងខុសកែវដាដើរចូលវាយឆ្វេងចប់ទឹកទី1បាទការប្រកួតវគ្គជម្រុះគូទី2ឈានចូលដល់ទឹកទី2នេះគឺជាជម្រុះគ្នារវាងក្រុមកែវដាហើយនឹងពុនលួងឆ្វេងពីរជើងដោយកែវដាដើរចូលទាត់ស្ដាំពីរជើងទួនទៅវិញដោយពុនលួងវាយឆ្វេងតែស្ដាប់អីយ៉ាល្អិលបាទល្អិលកំរាលទីទួលដើរចូលអុកកែងពីលើដោយកែវដាពុនលួងជាយើងដើរចូលចលោចោលឡើងវាយខាងណាចេះបាទមកជើងស្ដាំរោមជាប់អត់អីបាទចាប់មកកែងកែងលើតែមួយទៀតលេងកុំឲ្យអោតបាទចង្គង់ចុះឡើងលោកអាញាកដាលក៏ចាប់មានពីញែកចេញពីគ្នាយ៉ាងឆ្វេងដោយគុំលួងកែវដាវាយឆ្វេងហើយស្ដាំវាយឆ្វេងហើយស្ដាំអង្គកុំកែងកែងទៀតកែងទៀតចាប់អោបអីក៏រុះកែងតកែងតែមិនគុំដល់ពុនលួងលោកអាញាកដាលចាប់នឹងពីញែកចេញពីគ្នាគួរជាបន្តទៀតគាត់ស្ដាំគាត់ស្ដាំបែកស្ដាំអីយ៉ាល្អលជើងដួលអត់អីលើកឡើងវិញបន្តការប្រកួតបែកស្ដាំដែរអុកកែងសងទៅវិញដាក់បែកសងទៅគាត់លួងគាត់ឆ្វេងថែមមួយទៀតគាត់ឆ្វេងចូលគូលទៅកែវដាដើរចូលទៅចាប់គ្រៀកដៃអុកជង្គង់ជង្គង់ស្ដាំជង្គង់ស្ដាំសងកែងរੂអោះចាពុតពុតបាទអ្នកទី2ធាក់ឆ្វេងនេះពុនលួងស្ដាំបដៃតត់ស្ដាំតែមកែវដាអុកកែងចូលទៅជាកែងថែមទៀតកែវដាភៀញៀម
bên mà chơi đây phút luôn chuyền pi chơi quay năm ok cây cây ru cây bò ở cha mẹ ta mà đang pi cờ trôn quay năm nhau ôi bà bầu cái đùa cuộn cho mình to đi kèo đá phía dưới ta trôn đoạn mà chơi đây phút luôn kèo đá đá trôn tiết cuộn mà chơi năm rong chọc ta chốt nhất tuột chuyện xong mình nhớ cho là năm nay vay thêm tuột chương cho phân luộc ốc cho công sản phẩm đưa cho công sản phẩm tiết cái xong đời kêu đa mà lo đây ốc cho công chuyện vay chuyện thêm sản phẩm kêu đa đa chôn mình và dưa dìm phục cái như rơi rơi ai tự phân luộc cái thêm mươi điện vụ ba đào trốn chấm đất TP và tu sơn ca một khuôn chấm to tiên và cu chùm ru TP chiên trốn đào tập tí bấy tại tập đánh ruột và cầm ra riêng ơ bằng tích bằng kéo ta là ơ phí mấy đoan ấy bọt về mà chương rôn chốt tuột nắm mà hàng thấy còn ơ đôi kia lực chương cua mà chơi chuyền quay sắm ở đây là kéo ra một luôn đã chỗ tuột chuyền tuột chuyền vì chơi prom và tuột tuột à khó đôi chị đi ở đây mà chơi sắm sắm đi bạc tuyệt tuột chuyền quay sắm và một luôn hạ đôi chia ở tốc cầm lăng luôn vì tắc bạc tắc vui tắc vì còn tại tắc vì bay đi khơi nắng lăng là bỏ phút luôn mà riêng đôi chia hoang lại cùng năm ở chỗ quạt thuê mà thương quạt thuê do với bay thuê thêm năm ở chỗ bay năm chỗ buôn quạt thuê thêm tiền kèm ra ở chỗ bay năm bay thuê phun luôn đội điệp bằng người bằng người và người là bộc riêng từ từ và kèo đá được chẳng dạp đấy và cứ tớ hiên rôl trô mà nếp bạc lạnh hạt thẳng vào đây quay quay mấy mặt trô cùng chia bàn ló kèo đá đá trô được tiết quạt thuê rôn chương chộp mẹ thuê quạt đá quay sẵn xong và xong tớ xong mau lươn lươn lên đồng phê quạt nắm chắp chương chộp quay sẵn cũng việc cây mũi và sắp cho cung tư máu lộ nha cái đá coi chỗ để chắp dây ông phi trên cái này và cút cho mình to điên là chuyên mà chương chuyên phi chương và chỗ phải chuyên nhà đang sẵn đám và quân lương bật khung chộp và mất đâu quân lương nó biết ra quay sạc co các bạn và quay bạch khung mẹ các bạn đắp mà chương kéo đá đá chỗ ở chỗ phải sẵn đám và chôm tiết và tuột thuê rong chóp phun luông vay sắm song vinh và lẹ và đạp cà phê của mình lẹ chô vinh rốt chô thua cà phê to tiết vay thuê mà đây đầy phun luông chô tuột sắm phun luông đã chô tiết vay sắm thêm thuê và nhẹ cho lá vay sắm mà đây đầy kéo đó luôn trôi tuột thuyền màn mà chơi tuột thuyền màn phi chơi tờ trôi chọc tức đi bay vì dầm nạ chơi cắm trang phạm rút bàn phá đó bần tụ đôi đôi kia nìa chơi chùm nè đôi ai cái chẳng nè đài lãng tôi chụp phóng sơ phóng nâng viết bạch bố đàn đàn bạc liên mà đàn tông cơ chôn bàn tư lơ bóng cơ khiêu phun luôn Bella!